mane sexy nohoile alag alag porn video khan, sex videos khan, etu khan ke mota khan 70, 80 mota khan para toh etu video khan sai kena ase. Aru maiki khan toh koile 30, 40% para sai kena ase. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aru notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video bishi important ekta ase. Bacha khan karne hoile bi, dangor manu karne hoile bi, bishi jaruri ekta. Ami khan etia toh koile revolution laga time te thaki ase, Bible laga saishe koile bi. Etu karne ami khan kinika ami khan laga jivan toh koile hoshiar thakibo, kinika protect kuribo, etu bishi ami khan important hoi ase. Social media aru technology para moikhan laga life tu kinika biya kuri di ase. Kunba laga life tu niche te dabai di ase, kunba laga life tu upor te uthai di ase. Aru bishi danger ekta ase. Aru moi enika koa karne phone chola khan sob biya ase, galti te cholai ase nohoi hoile bi ami khan ekta ekta koina jabo. Number one, biya videos khan, biya photo khan, mane sexy nohoile alag alag porn video khan, sex videos khan, etu khan ke mota khan 70, 80 mota khan para toh etu video khan sai kena ase. Aru maiki khan toh koile 30, 40% para sai kena ase. Etu mane mota hobi, maiki hobi, bishi manu para sai ase. To etu khan toh koile enika laga khan sa, etu khan toh koile ami khan pap ase jani ase. Tate Christian manu khan bi bishi thakibo. Bishi mon dukh aru bishi bhabna kuribo laga kotha ekta ase. Aru social media aru etu technology aha piche te ami khan laga relation kinika biya hoise, moi etu ekta duita kobole mon ase. Poila poila toh koile etu phone technology khan nathaka time te family te bi ekelog te bohi kena discuss kurina bhat sabji bi ekelog milai kena khai kena bi thake. Hoile bi ketia mobile phone khan olai jaise, ekta bisna te guma maiki mota bi nichu nichu laga phone, nichu ki sabole mon ase sabo, bacha khan bi nichu ki sabole mon ase sabo. Ekta toh choka te, ekta toh common room te, ekta toh koile room te, ekta toh koile bahar te, alag alag family thakile bi enika alag alag hoi jaise. Aru etu ekla nohoi, bacha khan para bi ama nathakile bi, baba nathakile bi mobile toh thakibo lage, tai la jivan ekta ena hoi jaise. Manu laga life te bi enika ekta hoi jaise. Kunba toh koile biya biya videos khan sai kena din time bishi phelai ase. Kunba toh koile Isor laga kotha sharing kuri kena, Isor laga kotha prarthana para time phelai ase. Etu toh ekta phone use kurile bi kiman ta farak ase. Isor laga icha te kiman ta cholai ase. Aru Isor laga icha te nachola toh kun ase? Moikhan true kotha koa time te huni pai ase. Etu karne Saitan para etu khan loi kena cholai ase. Moi para Saitan para etu cholai ase koa time te kunba toh koile sob Saitan laga naam nalobi kobo pare. Hoile bi Saitan toh koile ami khan para bi chalak wala ase koi toh. Lucifer, tai toh koile Saitan laga raja toh koile tai Isor laga angels thaka ase. Etu gerai dia laga. Kile tai bi dimag bishi bhal. Tai bi ekdam raja hobole mon jai. Enika thaka para photani para Isor para tai ke heaven para kick out kuri dia laga Lucifer ase. Etu para Saitan para bi bishi Bible bi Saitan para jani kena ase koi. Moikhan para jana para bi. Kile koile tai Isor logote thaka time te Isor para ki kore, ki nakore, Bible te ki likhi sob jane. Etu para ketia Jisu ke test kura time te bi, nohoile tai laga biswasi khan logote check kura time te bi, test kura time te bi, temptation dia time te Saitan para toh koile Bible laga kotha words khan loi loi kena Bible te enika ase nohoi, Bible te enika likhi kena ase nohoi, enika kura toh koile Saitan bi Bible toh najana nohoi. Etu nishina ami khan Christian manu khan, moi aji kobole mon thaka toh Bible bi ami khan sob para bi jane. Church te bi jai, hoile bi church te ja para Bible jani kena thaka para ami khan laga jivan bachibole nohoi. Hoile bi Isor laga kotha apuni moi mani ase na namane, etu hi dangor kotha ase. Aru enika dunia prithibi enika biya hobo, enika ami khan laga jivan te alag alag Saitan para use kuribo, Saitan para alag alag tarika te loi jabo jani kena yate Bible te eman bhal likhi na ase toh. Etu saise koile Ephesians 6 chapter 10, Ephesians 6:10 following tate puri kena saise koile toh Isor laga hatiyar bendi lobi enika likhi na ase. Isor laga hatiyar toh ki ase koile prarthana, fasting, Bible, Isor laga kotha mon te rakhia aru palon kura etu koi. Etu khan sob milai ase koile Isor ke bhoi kuribi koa tu ase na. Isor laga hatia bindi lobi, kile koile Saitan laga larai, Saitan logote apuni moi larai kuribole paribo nimite koise to. Etu mane Saitan laga larai bishi ahi ase moikhan ke through internet pra, through social media pra, na? Kunba toh hoile bhal manu ke bi bodnam kuri de social media, through social media pra. Kunba toh biya manu hi ase, biya bi kuri de na. Kunba toh bhal manu bi biya nishina bi banai de. Aro biya manu bi through social media pra najane toh, bhal nishina bi koi, bhal nishina bi dikhe. Eku hosa na misa najana laga social media, etu laga technology ekta hoi jaise. Etu pra bacha khan laga life bi bishi biya hoi jai. Kunba toh games te pagla hoi jai ase. Aro etu ekla nohoi, online pra log kuribo, shadi kuribo, tate pra aro family bishi bishi biya hoi. Maiki laga background najane, mota la background najane, ena hoikena shadi kuribo. Facebook pra sai kena, alag alag Instagram pra sai kena, enika piche te jemela olai kena, family te problems ani dia khan, alag alag bishi dikhi ase. Sob biya ase nohoi, hoile bi Bible te koa nishina, etia Ephesians chapter 6, verse 10 following te koa nishina, kun manu Isor laga hatia toh naloi kena thake, etu khan toh hoile tate asani pra Saitan laga chal te giri jai. Hoile kun manu pratna takot thake aro Isor laga kotha te biswas kore aro Isor laga kotha mani kena thake, etu khan toh hoile jiti kena thake. Hoile bi kun manu Isor laga kotha namane, church te toh jai, pratna toh kore, Isor laga kotha toh hune, hoile bi tate follow nakore, Isor ke bhoi nakore, etu khan toh hoile Isor laga kotha huni huni kena he norok te jabole ase. Isor laga gana kuri kuri na he norok te jabole ase. Bible puri puri kena he, Bible dhuri kena he norok te jabole ase. Etu pra aji moi kobole mon thaka toh ami khan bishi dunia biya laga dunia ekta te thaki ase. Kuntu biya ase, kuntu bhal ase, choice kuribole napara laga ekta te thaki ase. Hoile bi apuni moi Isor logote pratna kuri thakise koile toh apuni jani jabo, moi jani jabo, etu toh ami ke girabole ahi ase. Etu wala toh koile ami ke dukh dibole ahi ase. Etu wala toh koile Isor laga kotha ase. Etu wala toh hosa ase, apuni moi bujibole paribo de. Etu pra social media pra ami khan laga technology pra bishi manu laga life biya hua he dikhi ase. Bhal hua khan toh koile bhal hoi jai ase, blessing aru thik pra chola khan toh koile ashirwad pai ase. Hoile bi bishi bhag toh koile time bishi 24 hours te bi bishi manu khan 24 hours time mobile te phelai ase. Bible puribole yaad nai, pratna kuribole yaad nai, church te jabole bi yaad nakura laga etu ekta hoi jai. Etu mane Saitan pra etu bishi ami khan laga bhabana te, ami khan laga jiban te technology toh moikhan opor te Saitan pra use kuri kena enika kam kuri ase. Tate ami khan nagiribo karne moi aji bana toh enika banai ase. Kun pratna takot thakibo, etu khan nagiribo. Aro last tak etu manu toh koile takot thakibo. Aro apuni moi laga jiban toh koile Isor pra choice kura laga jiban ekta hobo karne etu koi di ase. Lobole thakile toh share kuribi. Kunba toh najana manu bi thakibo pare. Etu opor te video ekta hunai dile bi tate kunba toh koile mon khurabole bi chance ase. Kunba toh koile hosa ase koina accept kuribole bi thakibo. Etu karne etu bi koi di ase. So thank you. God bless you. See you in the next video. Bye bye.